Hello, dam maw? Tuni zong ka nu pauna Lai Siangtho mun khat hong sim nu, tua ka simna uh tung panin ah nidangin ah i neih ngei loh ahi kammal khat hong puankhia ahi i pute a min uh hong gen nu ngei. Ngaino, Mate lian 16, a neu 18 hong sim pah. Mate lian 16, a neu 18. Ken kong genin ah nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam dinga sihna nangawnin zo zo ngei lo ding hi. Hih Mate lian 16, a neu 18na sungah i muh ahi pawlpi cih kammal pen e, ei nidang lai-a en pawlpi cih bang na nei lo hi cia maw? 2020 December kha 12 kimpawl a maw, tonglet a ci hi i phone app te, hi i phone app te sungah ei Zolai dictionary i neih theih nadinga a bawl tonglet a tanute na Zoom pana Facebook ah live hong khauh e. Tua Pu Thawn Kel, ei ZCF Thawn Kel ahi lo maw, Singapore ah teng in ah amah a pa in ah hih kammal hong phuahkhiat ci e. Amah i a genna a maw, a pate pen Khup Topa tawh na sem khawm ci e. Church pen koici kammal lekkhia ding hiam cih a kankan uh cianga tua hi Pu Thawn Kel i maw, a pa Pu Vul Za Thang maw, Pu Vul Za Thang in ah aman thu sung in ah Khup Topa kiangah thu a sun cianga Khup Topa in ah tua ama i thusun pen na sang ci e. Hih kammal pen aw i pute na lai thei masa maw, i pute na amau ei tu bang khuangah en pawlpi i cih ziauziau a i tel theih ziau dinga amau hong na pawlsak, hong na phuatsak le hong leksak uh ahih lam maw, tua hong gen nuam e. Mate a lian 16, a neu 18na sungah i muh ahi pawlpi cih pen amau hong mipil masa ahi lai Zolai a uk maw, a thei masa tua Pu Thawn Kelte i pa Pu Vul Za Thangte na amau hong na bawl tawmsak hi cih tua hong hawm sawn e. Tun en bang Kawlpau a nang bang kei sanga Kawlpau siam zaw na cianga a tendo a cih pen ei pau a Zopau a pen pawlpi ci phau ziau e. En tel mahmah ziau maw, a hiang tua pen nidanga en nei lo in ah tua a tendo i cih church pen i theih theih nadinga tua Pu Vul Za Thang in ah aman Khup Topate tawh kikum khawm a hong na phuah tawmsak hi cih tua hong hawm sawn ni ngei maw. Mate, nang zong ututa thei khat suak e. Ken zong nang kong share na suak e maw, 2020 a Zoom tung pana hong kikhah ahi thuman pha hong hawm sawn ni ngei le maw. Tuni ka gen ahi, ka zi tawh ka gen uh ahi, hih pawlpi cih kammal pen nidang in ah i pute ahi mipil masa Zolai khantoh nading le Zolai a picin theih nadingin ah amau hong na bawlsak hi cih tua i lai pawlpi hong vai pawlpi cih kammal hong phuankhia. Nidang in ah neih ngei loh ahi kammal khat amau i pilna tungtawn panin ah hong nusiat uh kammal hoih hi cih hong theisak nuam ung ei. I biakpa Pasian in ah hih Mate lian 16, a neu 18na om pawlpi ahi zongin a dang Lai Siangtho sungah i muh pawlpi cih kammalte ahi zongin a dang kammal tuamtuamte zong amau i hong phuahsak le hong nusiat tampi tak om lai kha ding hi. Ahi zongin tua tampi takte lak panin ah hih pawlpi cih pen amau i tate tung panin ah amau eite a dingin ah hong nusiat ahih lam uh a kitheisak sawnsawn i hi hi. Tua ahih manin ah mailam ah zong en zong hong khangthak ding mi, hong khangthak ding khangthakte a dingin ah kammal hoih, leitungah kammal thak om den ahih manin ah tua kammal hoih, kammal thakte i tu i tate in ah a na zat ding le a na theih dingin ah ei lai-ah a om nai lo kammalte i tu i tate a dingin ah a nusiat zo ding le a vaihawmsak zo dingin ah Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam ei leh.